I ran up a check, I might do it again. Enemies close, have me thinking they're friends. 10 toes down, I'll be free until the end. Crib outside the city, I don't feel safe in my hands. Took so many years, I'm just waiting for the wins. I'm in debt to no one but the one to my sins. I do it for real, there's no reason to pretend. If I did it once, I'll do it again. Everything is on me, oh you matter what. Add it up, bankroll, euro, peso, add it up. I'm just doing me, everything is on me, oh you matter what. Mikuláš, čau kamo. Ahoj Mikuláš. Poslúchal si? Ako tak? Je to v riti. Let's do this. I think I fell in love with the bankroll. Pray up, I done doubled up on the workload. I think I fell in love with the bankroll. Pray up, get money, then we lay low. Add it up, bankroll, euro, peso, add it up. I'm just doing me, everything on me, oh you matter what. Add it up, bankroll, euro, peso, add it up. I'm just doing me, everything. Do piče. Poďte dopredu, modrý. Poďte. Vyrieším, počkaj, cez túto dierku. Minus! Dostali dvaja, poďte! Poď, ideš. Poď. Modrý, poďte! Tam niekto išiel? Nikto? Nikto tam není? Ježiš, sorry. Dostal. Sorry. Modrý. Modrý. Ideme to hore pušnúť? Choďte asi jeden tam, nech to držíte, lebo ty máš, vyzerá to, že dobrú, tak choď vonku a tam ti budú prebiehať tak iba kempy a dávaj. Poď, musíme spolu. Je tam? Počkaj.
Už dostal? Počkej, tam sú pekne. Nepriznáva. Dostal. A jebnul sme granát, sme v p***. Yeah, boy. No, mŕtvý. A jebnul sme granát, sme v p***. Ale... Pekná, sme to pekne dobili. Kamarát, čauko, daj na to, ideš pecky. Asi, že najlepšia hra za posledný rok. Chlapi, poďte do prvej línie. Poďte do prvej línie, potrebujú vás. Ako to ide, braček? Ale dobre to ide. Rozdávaš nejaké... Nemáš? Hej, pozor, čo by si chcel? Nie, kamarát. Chlapi, máme open respawn, či čakáme? Chlapi, prosím. OK. Legenda hovorí, že tam čakajú dodnes. Novridge je s nami v hre. Hej, je červený akože, ale že vraj je, hej, v hre. Let's do this. Ako sme na tom? Pozrite ten element vzduch. Prečítaj to, že čo tam je? Nad hlavami sa vzduch Toto je cool. šepka. Vy idete do vrtuľníka? Myslíš, že sa to môžem prejsť? No, OK. Ak nie, tak sa ospravedlňujem dopredu. Jaj. Na chvíľku pitstop nejaký, nabijem si kamerku a... Ten nemám. Určite, to som si istý. Nechce sa mi. Keď to prebehnem do... Počkaj. Dobre, idem asi dopredu. Kámo! Prebijam. Prebehol. Zabíjal steny. Budeš mať kryť z tej dierky, keď vybehnem, že by si čupla, aby som vybehol. To bolo rýchle. Toto už je bohužiaľ koniec, pretože sa mi pokazala kamera, ale nahradím vám to tým, že tento víkend pôjdem ešte na vianočnú akciu do Vlvky, čo si môžeme potom porovnať, aké to bolo. Nezabudnite like a odber a čau.